Nisi, da ne možeš ono. Ne znam jesi ćemo. Evo i sunce se pojavilo. Vanda je došla i sunce se pojavilo. Sad kad stane počne snimat, kako to ne? Je bolje ovako ili onako? Tako. Samo stisni kad ona stane, sve kad stane odmah ti stisni. Ne tu glupaču to jedno. Ajde kreni.